Ака уйӑхӗн 1-мӗшӗнчен ҫулсерен Раҫҫейре социаллӑ пенсисене индексацилеҫҫӗ. Хӑш тӳлевсем тата мӗн чухлӗ ӳсеҫҫӗ? Ҫак ыйтусене Правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура тишкерчӗҫ. Ака уйӑхӗнчен республикӑра пурӑнакан 26 600 ҫыннӑн пенси тӳлевӗн шайӗ ӳсӗ. Вӑл шута социаллӑ пенси илекенсем те кӗреҫҫӗ. Вӗсем 25 пин ытла. Камсем ҫак нухрата тивӗҫеҫҫӗ-ха? Сусӑрсем, ашшӗ-амӑш хӳттисӗр тӑрса юлнисем, ватӑлса пенсие тухнисем ку ҫӑмӑллӑхпа усӑ кураҫҫӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннисемпе инвалидсен, Ленинград ункинче пулнисен, радиаци катастрофинче шар курнисен тата ыттисен пенсине те хӑпартаҫҫӗ. Ҫакна валли хыснана тата хушма 88 миллион ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Раҫҫей Пенси фончӗн Чӑваш Республикинчи уйрӑмӗ мӗн пур ӗҫе туса ирттернӗ. Ятарлӑ графикпе килӗшӳллӗн ака уйӑхӗн 4-мӗшӗнчен банк, ака уйӑхӗн 5-мӗшӗнчен почта ҫыхӑнӑвӗ урлӑ тӗреве илме пулать. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла, ака уйӑхӗнче социаллӑ пенси шайӗнчен палӑртакан тӳлевсем те пысӑкланаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Алина Сусметова, Николай Скворцов.